Hello, hello. Kangpokpi khosunga cheng sopi u le nao, minu mipa, chule khangthahte jouse. Jing nikho tengle All Tribal Student Union Manipur vaisouna noija Manipur Hill District, thinglhang gam pumpi a District Headquarter cheh a peace rally um ding ahi jeh chun, Kangpokpi mite ho jouse jong pangsoh kei dingin, Kangpokpi Town Committee, Kangpokpi Youth Union, chule Kangpokpi Women Welfare Organization minin temna le hetsahna ahin kinei jin ahi. Jing nikho tengle in kijot patna ding u hi Kangpokpi mun hitalou ding, Yaikhongpao a kona mipi jouse District Headquarter Kangpokpi DC Office chan gei kijot ding u ahi. Kangpokpi khomite ho, jingkah lam nidan pung 9 tengle Thomas Ground maiya ikisukhom uva, in kijot patna ding mun u Yaikhongpao ijot ding u ahi. Ijotna ding mun u hi, ichena ding uva, Kangpokpi Town Committee in gari ho jong gottupsan eikoipeh tauvin ahi. Chule jing nikho nidan pung 11 a pat a nidan 2 chan gei kailhang ho sumkol veina, chutengle dukan ho ikhah soh kei ding u, rally hung kichai tengle angai banga lungmong sela kailhang ho sumkol veina ho dukan ho ihon kit ding u ahi.